Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗпе сире эпӗ, Татьяна Раевская, паллаштаратӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Промышленность производствин калӑпӑшӗ, суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ, ӗҫ укҫи ӳснӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ. Шкул экзаменне аслисем тытрӗҫ. Ачасен ашшӗ-амӑшӗ патшалӑхӑн пӗрлехи тӗрӗслевӗ витӗр тухрӗ. Медицина вӑйне шанмалла Чӑваш Енри хирургсем кӑткӑс операцисем тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен инвестици илӗртӳлӗхӗпе Раҫҫейри 85 регионтан иккӗмӗш вырӑнта. Анчах та ку ҫитӗнӳ лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ҫак кӑтартӑва малашра та упраса хӑварас тесен пурин те ырми-канми тӑрӑшмалла. Инвестици климатне лайӑхлатасси пирки паян влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе усламҫӑсем пӗрле пухӑнса калаҫрӗҫ. Ларура сӳтсе явмалли ыйту чылай пулчӗ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнесра тӑрӑшакансем кунашкал тӗлпулусенче ҫӗннине нумай пӗлетпӗр теҫҫӗ. Пӗр-пӗр хыпара илтменни чылай чухне услам тӑвакансене ӗҫлеме чӑрмантарать-и? Паллах, ҫакӑн пек мероприятисем пире питӗ усӑллӑ. Мӗншӗн патшалӑх пире укҫа-тенкӗпе пулӑшать пулсассӑн та тӗрлӗрен субсидисемпе. Анчах та информаци пулӑшни вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Мана питӗ, конечно, кӑмӑллӑ. Эпир малтан та пӗчӗкрех хӑяс чухне халь пӑртак ӳсессӗн те пире пӗрмаях чӗнеҫҫӗ тӗрлӗрен совещанисене, фермерскисене, переработка тӑвакан ҫӗре. Мӗншӗн унта нумай пире илетпӗр. Пире аталанма пулӑшать. Предпринимательсем чылай чухне ӗҫ хучӗсем пуҫтарса тӳре-шара патне чупмаҫҫӗ. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче чылай ыйтӑва татса параҫҫӗ. Предпринимательсем хӑйсен организацине регистрацилеҫҫӗ, грант илмешкӗн заявка та хӑвараҫҫӗ. Ку ӗнтӗ усламҫӑсен вӑхӑтне самай перекетлет. Предпринимательсем валли патшалӑх пулӑшӑвӗ портал та ӗҫлет. Унта, сӑмахран, усламҫӑсене хӑйсен предприятисене регистрациленӗ чух ҫӑмӑллӑх параҫҫӗ. Электронлӑ майпа ӗҫлеме меллӗрех пулнине налукҫӑсем те палӑртаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ ӗҫлемен фирмӑсене тӳрех палӑртма май пур-мӗн. Вӗсем малашне тӗрлӗ аукциона хутшӑнаймаҫҫӗ. Ларӑва пухӑннисем кунашкал тӗлпулусене тӑтӑшах ирттерме палӑртрӗҫ. Пӗр-пӗринпе куҫа-куҫӑн курса калаҫни чылай ыйтӑва вӑхӑтра татса пама май парать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ирина Волкова, Андрей Шоклев. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Химпром», «Перкарбонат», «Русгидро» пӗрлешӳсем пӗлтӗр виҫӗм ҫулхинчен ытларах продукци туса илнӗ. Пысӑк предприятисен пӗтӗмӗшле тавар ҫаврӑнӑшӗ 43 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Спутник хулара социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн иртнӗ ҫулхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ, канашлӑва республика Пуҫлӑхӗ те хутшӑнчӗ. Ҫитӗнӳсемпе пӗрлех ҫитменлӗхсене те палӑртрӗҫ ҫак тӗлпулура. Пӗтӗмӗшле илсен Ҫӗнӗ Шупашкар ӑнӑҫлӑ аталанса пырать, промышленноҫ кӑтартӑвӗсем ӳссе пыраҫҫӗ. Экономика тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвӗ 8% хушӑннӑ. Вӑтам ӗҫ укҫи 26 пин тенкӗпе танлашнӑ. Ӗҫсӗрлӗх шайӗ те чакнӑ. Хальхи вӑхӑтра халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центр пӗр пин ҫурӑ ваканси сӗнет. Вӑтам шалу 24 пин тенкӗ. Предпринимательсем хывнӑ инвестици калӑпӑшӗ пӗлтӗр 5 миллиард та 200 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ку виҫӗм ҫулхинчен 2 миллиард ытларах. Кӑтартӑва ӳстерме Хӗвел пӗрлешӳ пулӑшнӑ. Пӗлтӗр кунта хӗвел модулӗсем туса кӑларакан технологи линийӗ ӗҫе кӗнӗ. Кӑҫалхи тӗллевсене пурнӑҫлама тата 2 миллиард тенкӗлӗх инвестици хывма палӑртаҫҫӗ. Химпром пӗрлешӗвӗн тӗллевӗсем те пӗчӗк мар. Ҫитес вӑхӑтра кунта водород перекечӗ туса кӑларассипе ҫыхӑннӑ пӗлтерӗшлӗ инвестици проектне пурнӑҫа кӗртесшӗн. Хула бюджечӗн тупӑш пайӗ пӗлтӗр пӗр миллиард та 993 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ку виҫӗм ҫулхинчен 28% ытларах. Ӳсӗм налук пухассин кӑтартӑвӗ пысӑк пулнипе ҫыхӑннӑ. Пӗлтӗр Ҫӗнӗ Шупашкарта 58 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Патшалӑх пулӑшӑвне черетре тӑракан 101 ҫын тивӗҫнӗ. 82 миллион тенке вӗсем ҫурт-йӗр условийӗсене лайӑхлатма янӑ. Кивелнӗ ҫуртсене тӗпрен юсас енӗпе те кунта лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр 28 ҫурта ҫӗнетме 146 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем программӑна пурнӑҫлама вара 295 миллион тенкӗ янӑ. Ларура ҫитменлӗхсем пирки те калаҫрӗҫ. Пенси фончӗн кӑтартӑвӗсем тӑрӑх 14 пин ҫын документсӑр ӗҫлет, шалӑва конвертра илет. Вӗсем официаллӑ майпа вырнаҫмасӑр ӗҫленипе вырӑнти бюджет тӑкак тӳсет. Унсӑр пуҫне вӑрттӑн ӗҫлекенсем пенсисӗр юлма пултараҫҫӗ. Михаил Игнатьев ертӳҫӗсене ку енӗпе тӑрӑшуллӑрах ӗҫлеме сӗнчӗ, кӑтартусене малашне те лайӑхлатса пыма ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова. Раҫҫей Президентне суйлас кунччен уйӑх та юлмарӗ. Хатӗрленӳ ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Чӑваш Республикин Тӗп суйлав комиссийӗ кӑҫалхи сасӑлав иртекен вырӑнсенче пулакан ҫӗнӗ хатӗрсемпе паллаштарчӗ. Вӗсем мӗнлерех ӗҫленипе пирӗн корреспондент Алена Алексеева та паллашрӗ. Ҫӗнӗ йышши хатӗрсене Мускаври Николай Бауман ячӗллӗ патшалӑх университетӗнче шухӑшласа кӑларнӑ. Малтанхисемпе танлаштарсан вӗсем чылай меллӗрех. Йӑлтах компьютер шутлать. Ҫак аппарат кашни бюллетене питӗ тимлӗ тӗрӗслет. Пичет е суйлав палли вырӑнта пулмасан вӑл ӑна йышӑнмасть. Шупашкарта 200 ытла суйлав участокӗ ӗҫлӗ. Вӗсенчен 125-шӗнче ҫӗнӗ хатӗрсем вырнаҫтарӗҫ. Ку суйлав комплексӗсене эпир пысӑкрах участоксене яратпӑр. Кӑҫта 2000-тен ытларах суйлакансем пулаҫҫӗ. Ытти ял хуласенче вӑл пулмасть. Мӗншӗн тесен пурне те Шупашкарта вырнаҫтаратпӑр. Ку икӗ енчен килӗшет. Пӗр енчен кӑҫта суйлавсем, суйлакансем нумайтарах. Тепӗр енчен ку аппаратсене юсаса пӑхса тӑма хула вырӑнӗсенче ҫӑмӑлрах ӗҫлекенсене. Паян сасӑлав кунӗнче ҫӗнӗ аппаратсемпе ӗҫлекенсене вӗрентме пуҫларӗҫ. Вӗсен пӗр кун лекци итлесе практика мелӗсене алла илмелле, тест ҫырмалла. Унтан тин вӗсем суйлав участокӗсенче оператор пулма пултараҫҫӗ. Сасӑлав участокӗсенче икшер оператор пулмалла. Вӗреннӗ чухне те йывӑрлӑхсем пулчӗҫ ӗнтӗ, мӗнле ҫутмаллине, мӗнле сӳнтермеллине, мӗнле пусмаллине, кашни сехетне, вӑхӑтне, кунне пӗтӗмне веҫ хамӑрӑн лартмалла. Пӗр енчен ҫав кӑна ӗнтӗ. Тепӗр енчен ӗнтӗ ҫӑмӑл, хӑвӑрт шутлать и тӗрӗс шутлать. Тӗрӗс мар бюллетеньсем пулма пултараҫҫӗ. Например, ҫынсем хӑйсем илсе килме пултараҫҫӗ. Ҫакна вӗсем шутламасть пирӗн аппарат. Пӗр енчен ҫӑмӑл. Ҫакӑн пек чиксен акӑ пирӗн машинка йышӑнмасть. Калле кӑларать те пире калле возвращает. Тӗрӗс чикӗртет. Суйлав кунӗнчи ӗҫсем пуҫланиччен операторсен маларах пырса ҫӗнӗ техникӑна тӗрӗслесе тест протоколӗ ҫапса кӑлармалла пулать. Унсӑр пуҫне нумай ҫын пыракан суйлав вырӑнӗсенче видеокамерӑсем лартӗҫ. Вӗсем пулӑшнипе бюллетеньсем илнине, вӗсене сасӑламалли ещӗке янине тата мӗнлерех шутланине пӑхса тӑма пулӗ. Ҫакна йӑлтах суйлав уҫӑ та тӗрӗс пултӑр тесе тӑваҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Андрей Шоклев, Фатнер Корсаков. Пӗртан калаҫу вӗрентӳ проекчӗ малалла тӑсӑлать. Хальхинче республикӑри аслӑ шкулсенче вӗренекенсемпе Раҫҫей шкул ачисем общество организацийӗн ертӳҫи Дина Денис Клебанов тӗл пулчӗ. Яш-кӗрӗмпе ӑнтӑлу мелӗсем пирки каласа пачӗ вӑл. Унтан Владимир Путин Чӑваш Енре шаннӑ ҫыннисемпе курнӑҫрӗ. Нумай ҫул хӑй пурнӑҫне футбола халалланӑ, пурнӑҫра нумай хура-шур курнӑ, йывӑр чире ҫӗнтернӗ Денис Клебанов. Спортсмен нихӑҫан та хӑй палӑртнӑ тӗллевсенчен парӑнман. Ӑнӑҫу патне туртӑнакан ҫын тӗллевне пурнӑҫлатех, палӑртать вӑл. Студентсем вара унран хӑй пурнӑҫне ҫӗнӗрен пуҫлас пулсан мӗн улӑштарнӑ пулӑттӑр тесе кӑсӑкланчӗҫ. Ӳт-пӳ аталанӑвне ытларах тимлӗх уйӑрнӑ пулӑттӑм, хуравларӗ Денис Вадимович. Унсӑр пуҫне ҫамрӑксем Раҫҫей шкул ачисем общество организацийӗ мӗнлерех ӗҫленӗ пирки, ҫак юхӑм пионерсен тапхӑрӗпе танлашмасть-и тесе ыйтса пӗлчӗҫ. Ыркӑмӑллӑх, ҫут ҫанталӑка упрама вӗрентекен ушкӑнсем тата ытти усӑллӑ йӑласем, паллах, пӗрпеклӗхе кӑтартаҫҫӗ. Анчах паянхи ачасем урӑх тавракурӑмлӑ, тӗллевӗсем те вӗсен урӑхла. Ҫавна май федераци шайӗнчи шкул ачисен юхӑмӗ ачасене пур енлӗ аталанма пулӑшма тивӗҫ, ҫирӗплетрӗ хӑй шухӑшне Денис Клебанов. Раҫҫей Президенчӗн шаннӑ ҫынни пулнӑ май вӑл Чӑваш Енри ӗҫтешӗсемпе тӗл пулчӗ. Владимир Иванов, Николай Казаков тата Елена Барсукова республикӑра суйлав умӗнхи ӗҫе еплерех йӗркелени пирки каласа пачӗҫ. Халӑхпа йышӑнусем ирттерсе ытларах хутшӑнмалла, палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелле, ҫирӗплетрӗ тӗлпулӑва вӗҫленӗ май Денис Клебанов. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов, Алексей Апанаев. Иртнӗ ҫул нарӑс уйӑхӗн 20-мӗшӗнче республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫын Илья Прокопьев пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Вӑл Чӑваш Ене 1974-мӗш, 1988-мӗш ҫулсенче ертсе пынӑ. Шӑп ҫак вӑхӑтра Шупашкарти трактор завочӗ ГЭС хута кайнӑ. Вӑл КПСС Чӑваш обкомӗн пӗрремӗш секретарӗ, Чӑваш АССР Аслӑ Канашӗн тата унӑн президиумӗн председателӗ пулнӑ. Темиҫе хутчен Чӑваш АССР, РСФСР Аслӑ Канашӗн СССР халӑх депутатне суйланнӑ. Илья Прокопьева сума суса республикӑра асӑну кунӗ иртрӗ. Илья Прокопьев Вӑрнар районӗнчи хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн ачаран вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗрен педагогика училищине ҫул тытнӑ. Анчах вӗренсе пӗтерсенех фронта лекнӗ. Ҫичӗ ҫул Тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ. Демобилизаци хыҫҫӑн республикӑн ун чухнехи ертӳҫипе Семен Ислюковпа паллашнӑ. Ҫак тӗлпулу ун шӑпине тӗпрен улӑштарнӑ. Илья Прокопьев парти ӗҫне кӳлӗннӗ. 80-мӗш ҫулсенче Шупашкарта республика та пысӑк утӑмсемпе аталанма пуҫланӑ. Ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленнӗ, социаллӑ объектсем тунӑ. Шӑпах Чӑваш Ене Илья Прокопьев ертсе пынӑ вӑхӑт ку. Эпир хамӑр. Республикӑра айка кайрса ӗҫ шыракансем уже пӗтрӗҫ. Наоборот, пирӗн пата кунта ытти область республикӑран, особенно трактор заводне тӑвас пирки вӑл вӑхӑтра пирӗн калас пулать, халӑх хамӑр ӗҫлеме пуҫлар, и ҫавӑнпа кунта пир ҫитмест, ҫитмер. И ытти юнашар республикӑсенче пирӗн пата питӗ нумай килет. Республика ертӳлӗхӗнчи пысӑк ӗҫсемшӗн икӗ хут Ленин орденне, виҫӗ хут Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденне, Хисеп палли ордена тивӗҫнӗ вӑл. Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орденпа чысланӑ ӑна. Илья Прокопьев ырӑ ячӗ ӗмӗр асра. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Илья Павлович ятне асра тытса ятарлӑ хушу та кӑларнӑ. Ӗҫ хучӗпе килӗшӳллӗн Шупашкарти пӗр урама унӑн ятне парӗҫ. Илья Прокопьев пурӑннӑ ҫурт ҫине асӑну хӑми вырнаҫтарма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Вӑрҫӑра пуҫ хунӑ салтаксен ячӗсене яланлӑха историе ҫырса хӑвармалла. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Шупашкарти 29-мӗш шкул ҫумӗнче йӗркеленнӗ «Гвардеец» шырав отрячӗ виҫҫӗмӗш ҫул тӑрӑшать. Хальхинче вӗсем Раҫҫей шайӗнче йӗркеленӗ ҫамрӑксен проекчӗсен конкурсӗнче мала тухнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышне нумай пулмасть шырав отрядне ҫырнӑ Кристина Шигильдеева та кӗнӗ. «Гвардеец» шырав отрячӗн хастарӗсем 2015-мӗш ҫултанпа ҫапӑҫу вырӑнӗсене экспедицие тухса ҫӳреҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра шкулта вӑрҫӑ хирӗнчен илсе килнӗ япаласенчен ятарлӑ музей те хатӗрленӗ. Унсӑр пуҫне ушкӑнти ачасем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине халалланӑ Пӗтӗм Раҫҫейри асӑну вахтисенче те час-часах хутшӑнаҫҫӗ. Нумаях пулмасть кӗҫӗн классене вӗрентекен Кристина Шигильдеева «Пирӗн асаттесен ҫулӗпе» ятлӑ проектпа конкурсра ҫӗнтернӗ. Халӗ вӗрентекене асӑннӑ пуҫарӑва пурнӑҫа кӗртме 100 000 тенкӗ укҫа параҫҫӗ. Ҫак грант укҫипе илесшӗн эпир металлоискатель тетпӗр. Тимӗрсен шыракан аппарат мӗншӗн ҫӗр ӑшӗнче халь те гранатӑсем, минӑсем выртаҫҫӗ. Вӗсем халь те пурнӑҫа хӑрушлӑх кӑтартаҫҫӗ. Грантӑн иккӗмӗш пайне эпир Подольск хулине кайма планланӑ. Унта пирӗн Министерство оборонӑн архивӗ вырнаҫнӑ. Унта эпир салтаксен пирки документсем кайса пӑхасшӑн, тӗрӗслесшӗн. Пирӗн асаттесен ҫулӗпе проектпа килӗшӳллӗн шырав отрячӗн хастарӗсем вӑрҫӑ хирӗнче юлнӑ салтаксен ячӗсене яланлӑха историе ҫырса хӑварасшӑн. Коломна хулинче йӗркеленнӗ 135-мӗш стрелоксен дивизийӗнче пирӗн ентешсем чылаййӑн пулнӑ. Ҫавӑнпа ҫак ушкӑнран хыпарсӑр ҫухалнӑ чӑвашсен ячӗсене палӑртасси вӗсен чи пысӑк тӗллевӗ. Кайран вара салтаксен ячӗсене пухса асӑну кӗнеки хатӗрлесшӗн. Сӑмах май, ҫак конкурсра Кристина Шигильдеевӑсӑр пуҫне «Эпӗ тата ҫут ҫанталӑк» проектпа тишкерӳпе вӗрентӗве аталантаракан центрта тӑрӑшакан Александра Вострова та мала тухнӑ, ятарлӑ гранта тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Рифат Фаткуллин, Борис Андреев. Ача-пӑча сывӑ пулни ашшӗ-амӑшӗшӗн чи пысӑк пуянлӑх. Чирлесессӗн вара вӑраха ямасӑр тухтӑр патне васкамалла. Пульницӑна вӑхӑтра ҫитни часах ура ҫине тӑма пулӑшать. Хальхи медицина темле йывӑр амакран та сыватать. Шупашкарти травматологипе ортопеди центрӗнчи тухтӑрсем ҫурӑм шӑмми урлине те тӳрлетме пултараҫҫӗ, ҫав шутра кӗҫӗн ҫулхи ачасенне те. Унччен 10 ҫул каялла ҫурӑм шӑмми кукӑрӑлнӑ диагнозпа килекен ачасене сипленӗ-ха, анчах операци сӗтел ҫине 12-16 ҫулхисене кӑна вырттарнӑ. Халӗ вара пӗр ҫултан аслӑрах пӗчӗк пациентсене те сиплеме пултараҫҫӗ, паллах, ашшӗ-амӑшӗ ирӗк парсан. Чем младше пациент и чем раньше проведена операция. Ача пӗчӗк чухне операци ирттерни ҫурӑм шӑммин сыпӑкӗсене ҫирӗплетме май парать. Ҫак процедура хыҫҫӑн ҫурӑм шӑмми тӗрӗс аталанма пуҫлать, тепӗр хут кукӑрӑлмасть. Ачасен ҫурӑм шӑмми кукӑрӑлни ытларах чухне унта ытлашши сыпӑ пырипе ҫыхӑннӑ. Ӑна ультрасасӑ скальпельпе кӑлараҫҫӗ. Пирӗн ҫӗршывра ҫавӑн пек меслетсемпе темиҫе федераллӑ клиникӑра анчах усӑ кураҫҫӗ. Шупашкара медицина пулӑшӑвӗ илме пӗтӗм Раҫҫейрен килеҫҫӗ. Тутар Республикинчен ҫитнӗ Гюзелия Садриева ултӑ ҫулти ывӑлне сипленӗ. Последние годы немножко пошло искривление. Юлашки ҫулсенче ачан ҫурӑм шӑмми кукӑрӑлни палӑрма пуҫларӗ. Хусанти тухтӑрсем операци тусах сипленме сӗнчӗҫ. Шупашкар клиникине килме хут пачӗҫ. Операци ӑнӑҫлӑ иртнӗ. 5 сехет кӑна пынӑ вӑл. Ытти чухне вара хирургӑн ӗҫӗсем 10-12 сехете тӑсӑлаҫҫӗ. Во многом эти операции выполняются за счет... Нумай чухне операцисем вырӑнти медицина фончӗ пулӑшнипе иртеҫҫӗ. Патшалӑх бюджечӗ пулӑшнипе операцисенче ҫӗнӗ меслетсем усӑ курма май пур. 2010-мӗш ҫулпа танлаштарсан медицина аталантарма республика бюджетӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑрасси палӑрмаллах ӳснӗ. Пысӑк шайри кӑткӑс операцисене халӗ хамӑр патрах тӑваҫҫӗ. Ачасен ҫурӑм шӑмми кукӑрӑлнине те ӑнӑҫлӑ сиплеҫҫӗ. Пӗрисен вӑл ҫуралсанах пулма пултарать. Ытларах чухне вара ҫак амакӑн сӑлтавӗ ачасем тӗрӗс мар ларнинчен, витамин ҫитменрен килет теҫҫӗ тухтӑрсем. Медицина епле вӑйлӑ аталансан та кашнин хӑйӗн сывлӑхӗшӗн тӑрӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Павел Григорьев, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов. Паян пӗтӗм Раҫҫейӗпех патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне аслисем ҫырчӗҫ. Паллах, хӑйсен ирӗкӗпе. Вырӑс чӗлхине мӗнле шайра пӗлнине тӗрӗслеме Шупашкарти 48-мӗш шкула кашниех килме пултарчӗ. Ача ашшӗ-амӑшӗсем тӗпренчӗкӗсем пекех пӑлханаҫҫӗ иккен, мӗншӗн тесен вӗсен те паспорт кӑтартса кӗсье телефонӗсене парса хӑварса металл шыракан хатӗр урлӑ тухса экзамена кӗмелле. Шпаргалкӑсемпе усӑ курма, ҫумра лараканран ҫырса илме юрамасть. Мӗн вӗренни ҫине ҫеҫ шанмалла. Ҫакна шкул пӗтерекенсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Аслисем вара ӑнланаҫҫӗ-ши? Акци тӗллевӗ – ача ашшӗ-амӑшне экзамен мӗнле ҫырмаллине кӑтартса парасси. Виҫӗ аудитори, 28 ҫын. Лару-тӑру чӑн-чӑн экзаменри пекех. Шкул чылай ҫул пӗтӗмӗшле патшалӑх экзамен ирттерес енӗпе ӗҫлет. Шкулта вӗрентекенсем пирӗн оператор пулса чылай чылай ҫул тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Эпӗ хам та ЕГЭ тытса курнӑ. Ман икӗ ача, ывӑлпа хӗр, ЕГЭ тытнӑ юлашки виҫ ҫул хушшинче. ЕГЭрен эп шутлап хӑрамалла мар. Лайӑх вӗреннӗ ача ЕГЭ питӗ лайӑх тытмалла. Акци йӗркелӳҫисем пуҫару кӑҫал шкул пӗтерекен ачасен ашшӗ-амӑшне ҫеҫ кӑсӑклӑ пулӗ тесе шутланӑ. Анчах та вырӑс чӗлхипе экзамен ҫырма общество ӗҫченӗсем, вӗрентекенсем, журналистсем те килнӗ. Ну, что скажу? Ну... Питӗ хавхалануллӑ. Мӗн пӗлнине тӳрех аса илме май ҫук. Чылай шухӑшласа лармалла пулчӗ. Паллах, пӗлӳ шайӗ пысӑк пулмалла. Экзаменра хӑвна лӑплантарма пӗлмелле. Эпӗ шутлатӑп, ачасене экзаменсене ҫырма йывӑр. Ашшӗ-амӑшӗсене мӗн калас килет? Ачасене ҫак кун вӑрҫмалла мар, лӑплантарса килтен кӑларса ямалла. Ҫур сехетре пуҫтарӑннисен сакӑр упражнени ҫырса уҫӑмлатса памалла. Иртнӗ ҫул ҫак акцие 23 ҫын хутшӑннӑ пулсан, кӑҫал кӑшт ытларах. Ҫакна пуҫтарӑннисем ӗҫ кунӗ пулнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Канмалли кун пулнӑ пулсан тата та ытларах ҫын килнӗ пулӗччӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвӗре. Шупашкарти Салют культура керменӗнче черетлӗ тумтир ярмӑркки уҫӑлчӗ. Унта мӗн пуррине эпир хамӑр кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Ҫавӑн пекех эсир Перекет банкӗ паракан 6 процентлӑ ипотека кредитне еплерех илмеллине те пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен. Ҫӗнӗ тумтир туянас тетӗр-и? Апла пулсан Шупашкарти Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнче вырнаҫнӑ Салют культура керменне васкӑр. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Хӗллехи е ҫурхи-кӗрхи тумтир хакӗ 3000 ҫурӑран пуҫласа 4000 ҫурӑ таран тӑрать. Константин Региза ярмӑрккӑра иккӗмӗш хут иртнинче мӑшӑр валли пальто туянтӑмӑр, халӗ вара хам валли куртка суйласшӑн тет. Тавар ассортименчӗ пуян. Тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 70-мӗш таранах. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне валли кирлӗ япала суйласа илме пултарать. Более 3500. Кунта эсир 3000 ытла тӗслӗ тавар тупма пултаратӑр. Пӗтӗмпех хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗскерсем. Кӗске куртка кирлӗ-и, кӑшт вӑрӑмраххи, мӗн кирлине пӗтӗмпех пӗр вырӑнта тупма пулать халь. Мамӑкран та, тӗве ҫӑмӗнчен ҫӗленӗ тумтир та нумай кунта. Сутуҫӑсем вара сӗнӳ-канашпа яланах пулӑшма хатӗр. Скоро весна. Хочу себе. Часах ҫуркунне ҫитет. Эпӗ ҫӗнӗ куртка туянасшӑн. Ассортименчӗ пуян. Сутуҫӑсем питӗ тимлӗ. Хакӗсем ҫыртмаҫҫӗ, ҫавӑнпа та пӗрре килнӗ май хӗллехи куртка та туянас шухӑшсем ҫуралчӗҫ. Васкӑр тумтир ярмӑркки нарӑс уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен пуҫласа пуш уйӑхӗн 2-мӗшӗччен ӗҫлет. Ирхи 10 сехетрен каҫхи 19 сехетчен кунта килсе кашниех хӑйне валли килӗшнӗ тумтир суйласа илме пултарать. Маринӑпа Максим Якимовсем чылай ҫул ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле пӗчӗк хваттерте пурӑннӑ. Ҫамрӑк мӑшӑр тӑван килтен уйрӑлса тухса пурӑнмалли кӗтеслӗ пулма, хӗрӗ Катя вара шӑллӑмлӑ тата уйрӑм пӳлӗмлӗ пулма ӗмӗтленнӗ. Мӗн шутлани пурнӑҫланнӑ. Максим Якимов каланӑ тӑрӑх, чи малтан банк вӗсене 9% ҫурлӑ ипотека кредитне пама килӗшнӗ. Кӑрлач уйӑхӗн 30-мӗшӗнче ҫемьере иккӗмӗш ача ҫуралнине пӗлсен банк менеджерӗ нумаях пулмасть пурнӑҫа кӗнӗ патшалӑх программипе усӑ курма сӗннӗ. Ҫапла майпа ҫемье ҫӑмӑл. Ҫӑмӑллӑхлӑ 6 процентлӑ ипотека кредитне тивӗҫнӗ. Халӗ туслӑ мӑшӑр Шупашкарти тӗп урамра 3 пӳлӗмлӗ хваттерте пурӑнать. Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Юрий Бычковский пӗлтернӗ тӑрӑх, меллӗ самантпа республикӑра пурӑнакан чылай ҫемье усӑ курма пултарать. Ипотекӑпа паракан кредитпа пурӑнмалли ҫурт-йӗр условийӗсене кӑҫал иккӗмӗш е виҫҫӗмӗш ача ҫуратакансем лайӑхлатӗҫ. Программа 5 ҫул ӗҫлет. Ҫак тапхӑрта тепӗр ача ҫуралсан 6 процентлӑ кредитпа ҫемье тепӗр 5 ҫул усӑ курма пултарать. Хваттере ҫӗнӗ ҫуртра ҫеҫ мар, киввинче те туянма май пур. Перекет банкӗ ҫурт тӑвакансенчен тӳрремӗн хваттер туянакансене те пулӑшать. Ҫакнашкал ҫынсем валли пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗнче ипотекӑна 7 тулли те 40 процент таран чакарнӑ. Хваттер туянма ӗмӗтленекенсем Дом Клик сайтпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Вӑл чылай ыйтӑва уҫӑмлатӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов.